Þjónusta. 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 Pólu. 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 Bróðir. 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 Tákn. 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 Mjúkt. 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 Niður. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Blár. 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 Ásamt. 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 Morgun. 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 Þjónusta. Þjónusta. Pólu. Pólu. Bróðir. Bróðir. Tákn. Tákn. Mjúkt. Mjúkt. Niður. Niður. Í kvöld. Í kvöld. Blár. Blár. Ásamt. Ásamt. Morgun. Morgun. Staðreynd. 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 Búðareigandi. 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 Steikja. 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 Umhverfi. Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Planta. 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 Fættur. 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 Viðskipti. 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 Vegur. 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 Krakki. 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 Fast. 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 Staðreynd. Staðreynd. Búðareigandi. Búðareigandi. Steikja. Steikja. Umhverfi. Umhverfi. Planta. Planta. Fættur. Fættur. Viðskipti. Viðskipti. Vegur. Vegur. Krakki. Krakki. Fast. Fast. Rafræn. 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 Kona. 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 Sögulega. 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 Herra. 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 Elda. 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 Langt. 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 Breyting. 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 Gult. Gult.
Kult. Kult. Sem. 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 Blæs. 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 Rafræn. Rafræn. Kona. Kona. Sögulega. Sögulega. Herra. Herra. Elda. Elda. Langt. Langt. Breyting. Breyting. Kult. Kult. Sem. Sem. Blæs. Blæs. Miða. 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 Grípa. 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 Ráðleggja. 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 Uppáhalds. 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 Magaverkur. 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 Lifun. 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 Fæða. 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 Hættulegt. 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 Sjálfboðaliði. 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 Betla. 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 Miða. Miða. Grípa. Grípa. Ráðleggja.
Ráðlerkja. Uppáhalds. Uppáhalds. Magaverkur. Magaverkur. Lifun. Lifun. Fæða. Fæða. Hættulegt. Hættulegt. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Betla. Betla. Berg. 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 Lána. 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 Hiti. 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 Tannlæknir. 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 Skokka. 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 Tungl. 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 Vondur. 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 Benta. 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 Och. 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 Lána. Lána. Hiti. Hiti. Bí. Bí. Tannlæknir. Tannlæknir. Skokka. Skokka. Tungl. Tungl. Vondur. Vondur. Benta. Benta. Och. Och.
Ferðast. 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 Aðal. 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 Guð. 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 Erlendum. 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 Hreinsa. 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 Byggja. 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 Safna. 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 Ódýr. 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 Miði. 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 Verða. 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 Ferðast. Ferðast. Aðal. Aðal. Guð. Guð. Erlendum. Erlendum. Hreinsa. Hreinsa. Byggja. Byggja. Safna. Safna. Ódýr. Ódýr. Miði. Miði. Verða. Verða. Miðja. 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 Veltu. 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 Umönnun. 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 Hlaupari. Hlaupari. Hlaupari.
Hlaupari. Hvernig? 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 Fast. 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 Máltíð. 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 Klárt. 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 Borg. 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 Eðli. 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 Miðja. Miðja. Veltu. Veltu. Umönnun. Hlaupari. Hlaupari. Hvernig? Hvernig? Fast. Fast. Máltíð. Máltíð. Klárt. Klárt. Borg. Borg. Eðli. Eðli. Hlátur. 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 Virðast. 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 Röð. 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 Myrkur. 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 Stoltur. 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 Dropi. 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 Leith. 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 Vinnur. Vinnur.
Vinnur. Vinnur. Himinn. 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 Hlusta. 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 Hlátur. Hlátur. Virðast. Virðast. Röð. Röð. Myrkur. Myrkur. Stoltur. Stoltur. Dropi. Dropi. Leið. Leið. Vinnur. Vinnur. Himinn. Himinn. Hlusta. Hlusta. Senda. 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 Hundur. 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 Dæmi. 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 Reykur. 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 Veiði. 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 Líka. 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 Gott. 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 Leika. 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 Rafmaks. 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 Staða. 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 Senda. Senda. Hundur. Hundur. Dæmi.
Dæmi. Reykur. Reykur. Veiði. Veiði. Líka. Líka. Gott. Gott. Leika. Leika. Rafmaks. Rafmaks. Staða. Staða. Snofi. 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 Leikari. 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 Trúa. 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 Tígristýr. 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 Smellur. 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 Bókasafn. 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 Hava. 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 Vísindamaður. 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 Nafn. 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 Heilbrigt. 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 Snofi. Snofi. Leikari. Leikari. Trúa. Trúa. Tígristýr. Tígristýr. Smellur. Smellur. Bókasafn. Bókasafn. Hava. Hava. Vísindamaður. Vísindamaður. Nafn. Nafn. Heilbrigt. Heilbrigt.
Framan. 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 Klippingu. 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 Fötu. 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 Hlíða. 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 Ríkur. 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 Hækkaði. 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 Flytja. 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 Leita. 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 Spurning. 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 Hala. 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 Framan. Framan. Klippingu. Klippingu. Fötu. Fötu. Hlíða. Hlíða. Ríkur. Ríkur. Hækkaði. Hækkaði. Flytja. Flytja. Leita. Leita. Spurning. Spurning. Hala. Hala. Þoka. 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 Stemma. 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 Beint. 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 Áfall. Áfall. Áfall.
Áfall. Síðan. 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 Örugt. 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 Engin. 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 Tengja. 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 Reikistjarna. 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 Eigandi. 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 Þoka. Þoka. Stemma. Stemma. Beint. Beint. Áfall. Áfall. Síðan. Síðan. Örugt. Örugt. Engin. Engin. Tengja. Tengja. Reikistjarna. Reikistjarna. Eigandi. Eigandi. Frá. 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 Einfalt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hérna. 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 Stundum. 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 Markaður. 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 Fyrir. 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 Flugdreka. Flugdreka.
Flugtrekka. Flugtrekka. Súpa. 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 Skoðun. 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 Frá. Frá. Einfalt. Einfalt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hérna. Hérna. Stundum. Stundum. Markaður. Markaður. Fyrir. Fyrir. Flugtrekka. Flugtrekka. Súpa. Súpa. Skoðun. Skoðun. Passa. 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 Náttúran. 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 Hægur. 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 Flugmaður. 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 Alvöru. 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 Muna. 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 Forseti. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Duglegir. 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 Vægt. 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 Passa. Passa. Náttúran. Náttúran. Hægur.
Hægur. Flugmaður. Flugmaður. Alvöru. Alvöru. Muna. Muna. Forseti. Forseti. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Duglegir. Duglegir. Vægt. Vægt. Skoðunarferðir. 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 Sjónauki. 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 Framtíð. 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 Verslun. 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 Hlið. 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 Meðan. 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 Fella. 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 Bekknum. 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 Píanóleikari. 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 Kaupsýslumaður. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Sjónauki. Sjónauki. Framtíð. Framtíð. Verslun. Verslun. Hlið. Hlið. Meðan. Meðan. Fella. Fella. Bekknum. Bekknum. Píanóleikari. Píanóleikari. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður.
Merki. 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 Era. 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 Hoppa. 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 Ita. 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 Upp. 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 Umferð. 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 Borð. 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 Góður. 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 Dagatal. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Merki. Merki. Era. Era. Hoppa. Hoppa. Ita. Ita. Upp. Upp. Umferð. Umferð. Borð. Borð. Góður. Góður. Dagatal. Dagatal. Draga frá. Draga frá. Einmana. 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 Heil. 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 Vísindi. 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 Sifjaður. Sifjaður. Sifjaður.
Sifjaður. Ungfrú. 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 Minnisblaði. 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 Finnst. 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 Tannpína. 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 Listamaður. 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 Lexía. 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 Einmana. Einmana. Heil. Heil. Vísindi. Vísindi. Sifjaður. Sifjaður. Ungfrú. Ungfrú. Minnisblaði. Minnisblaði. Finnst. Finnst. Tannpína. Tannpína. Listamaður. Listamaður. Lexía. Lexía. Gott. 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 Plast. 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 Þörf. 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 Finnaðu. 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 Venjulega. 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 Hált. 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 Framundan. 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 Sjampó. Sjampó.
Sjampo. Sjampo. Forrit. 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 Fri. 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 Gott. Gott. Plast. Plast. Þörf. Þörf. Finnaðu. Finnaðu. Venjulega. Venjulega. Hált. Hált. Framundan. Framundan. Sjampó. Sjampó. Forrit. Forrit. Frí. Frí. Hálsi. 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 Höfuðborg. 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 Snjór. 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 Ná. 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 Aftur. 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 Neitt. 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 Brenna. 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 Lif. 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 Björt. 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 Ökutæki. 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 Hálsi. Hálsi. Höfuðborg. Höfuðborg. Snjór.
Snjór. Ná. Ná. Aftur. Aftur. Neitt. Neitt. Brenna. Brenna. Lif. Lif. Björt. Björt. Ökutæki. Ökutæki. Fullur. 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 Kirkja. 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 Fyndið. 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 Stór. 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 Vinstri. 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 Flýja. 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 Vekkur. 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 Fara. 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 Úti. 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 Fullur. Fullur. Kirkja. Kirkja. Fyndið. Fyndið. Stór. Stór. Vinstri. Vinstri. Flýja. Flýja. Vekkur. Vekkur. Sapp. Sapp. Fara. Fara. Úti. Úti.
Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Velkomin. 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 Fótur. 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 Lág. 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 Asia. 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 Drottning. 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 Umdæmi. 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 Banka. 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 Rúm. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Velkomin. Velkomin. Fótur. Fótur. Lág. Lág. Asia. Asia. Drottning. Drottning. Umdæmi. Umdæmi. Banka. Banka. Rúm. Rúm. Slaka á. Slaka á. Sólríka. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Samskipti. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Leikstjóri. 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 Rannsók. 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 Veður. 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 Engill. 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 Klúpurinn. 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 Ofbeldi. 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 Sólríka. Sólríka. Í gegnum. Í gegnum. Samskipti. Samskipti. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Leikstjóri. Leikstjóri. Rannsók. Rannsók. Veður. Veður. Engill. Engill. Klúpurinn. Klúpurinn. Ofbeldi. Ofbeldi. Kynna. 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 Hjálm. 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 Kalkútt. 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 Eyja. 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 Kjóll. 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 Bjóða. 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 Gerast. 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 Próf. Próf.
Próf. Próf. Halda. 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 Snjallt. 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 Kynna. Kynna. Hjálm. Hjálm. Kalkútt. Kalkútt. Eyja. Eyja. Kjóll. Kjóll. Bjóða. Bjóða. Gerast. Gerast. Próf. Próf. Halda. Halda. Snjallt. Snjallt. Athuga. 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 Heilsa. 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 Stað. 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 Sérstakt. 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 Hvítur. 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 Sápu. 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 Jörð. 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 Fátækur. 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 Saman. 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 Munur. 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 Athuga. Athuga. Heilsa. Heilsa. Stað.
stað. Sérstakt. Sérstakt. Hvítur. Hvítur. Sápu. Sápu. Jörð. Jörð. Fátækur. Fátækur. Saman. Saman. Munur. Munur. Veikur. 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 Prósent. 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 Ég. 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 Mistakast. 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 Sälja. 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 Para. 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 Sjá. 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 Pressa. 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 Drykkur. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Veikur. Veikur. Prósent. Prósent. Ég. Ég. Mistakast. Mistakast. Selja. Selja. Para. Para. Sjá. Sjá. Hressa. Hressa. Drykkur. Drykkur. Á meðan. Á meðan.
Smáralind. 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 Í. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sár. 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 Til. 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 Upplýsingar. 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 Ski. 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 Snjókarl. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. 13. 13. 13. 13. Smáralind. Smáralind. Í. Í. Hér að framan. Hér að framan. Sár. Sár. Til. Til. Upplýsingar. Upplýsingar. Ský. Ský. Snjókarl. Snjókarl. Fara framhjá. Fara framhjá. 13. 13. Lögfræðingur. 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 Réttgirningur. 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 Skýrsla. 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 Sett. Sett. Sett.
Sett. Annar. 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 Hunang. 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 Sina. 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 Sterkur. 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 Hitastig. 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 Töble. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Réttgirningur. Réttgirningur. Skýrsla. Skýrsla. Sett. Sett. Annar. Annar. Hunang. Hunang. Sína. Sína. Sterkur. Sterkur. Hitastig. Hitastig. Töflu. Töflu. Internetið. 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 Ljós. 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 Gröf. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Þú. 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 Ökumaður. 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 Aún. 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 Heppni. Heppni.
Heppni. Heppni. Hjarta. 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 Horn. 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 Internetið. Internetið. Ljós. Ljós. Gröf. Gröf. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Þú. Þú. Ökumaður. Ökumaður. Án. Án. Heppni. Heppni. Hjarta. Hjarta. Horn. Horn. Annar. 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 Skýjað. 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 Hestur. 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 Móðir. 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 Virðingu. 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 Hringur. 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 Kallkyns. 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 Ferð. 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 Leikfang. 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 Póstur. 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 Annar. Annar. Skýjað. Skýjað. Hestur.
Hestur. Móðir. Móðir. Virðingu. Virðingu. Hringur. Hringur. Kallkyns. Kallkyns. Ferð. Ferð. Leikfang. Leikfang. Póstur. Póstur. Markmið. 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 Eiga. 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 Mikilvægt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Nótt. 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 Menga. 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 Þjótt. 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 Staður. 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 Dýrst. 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 Markmið. Markmið. Eiga. Eiga. Mikilvægt. Mikilvægt. Benda til. Benda til. Nótt. Nótt. Menga. Menga. Þjótt. Þjótt. Staður. Staður. Dýrst. Dýrst. Dýr. Dýr.
Skíði. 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 Kvísla. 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 Gráta. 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 Sólskin. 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 Lillý. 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 Afsökun. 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 Leiðtogi. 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 Forritari. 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 Skaða. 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 Kalt. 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 Skíði. Skíði. Kvísla. Kvísla. Gráta. Gráta. Sólskin. Sólskin. Lillý. Lillý. Afsökun. Afsökun. Leiðtogi. Leiðtogi. Forritari. Forritari. Skaða. Skaða. Kalt. Kalt. Villtur. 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 Setja. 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 Tapa. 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 Porca. Porca. Porca.
Porca. Þóku. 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 Gleyma. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Klassískur. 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 Hamborgari. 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 Atburður. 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 Villtur. Villtur. Setja. Setja. Tapa. Tapa. Borga. Borga. Þóku. Þóku. Gleyma. Gleyma. Vegna þess að. Vegna þess að. Klassískur. Klassískur. Hamborgari. Hamborgari. Atburður. Atburður. Málið. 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 Æðislegt. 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 Nýtt. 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 Leiklist. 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 Undarlegt. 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 Kasta. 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 Happen. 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 Hlaupandi. Hlaupandi.
Hlaupandi. Hlaupandi. Brútt. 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 Takk. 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 Málið. Málið. Æðislegt. Æðislegt. Nýtt. Nýtt. Leiklist. Leiklist. Undarlegt. Undarlegt. Kasta. Kasta. Heppin. Heppin. Hlaupandi. Hlaupandi. Brútt. Brútt. Takk. Takk. Korn. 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 Hermaður. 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 Skæri. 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 Stærð. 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 Stuttermabolur. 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 Skordýr. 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 Allir. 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 Dreki. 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 Fein. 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 Leyndarmál. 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 Korn. Korn. Hermaður. Hermaður. Skæri.
Skæri. Stærð. Stærð. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Skordýr. Skordýr. Allir. Allir. Dreki. Dreki. Fein. Fein. Leyndarmál. Leyndarmál. Fortíð. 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 Hætt. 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 Sjón. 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 Koma. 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 Erfitt. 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 Virkni. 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 Ótrúlegt. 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 Efni. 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 Hringrás. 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 Fáir. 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 Fortíð. Fortíð. Hætt. Hætt. Sjón. Sjón. Koma. Koma. Erfitt. Erfitt. Virkni. Virkni. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Efni. Efni. Hringrás. Hringrás. Fáir. Fáir.
Hugrakkur. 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 Klerk. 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 Láta. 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 Veggspjald. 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 Járnbraut. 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 Halló. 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 Skáp. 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 Tre. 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 Ruta. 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 Uppgötva. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Klerk. Klerk. Láta. Láta. Veggspjald. Veggspjald. Járnbraut. Járnbraut. Halló. Halló. Skáp. Skáp. Tré. Tré. Rúta. Rúta. Uppgötva. Uppgötva. Sammála. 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 Húsbóndi. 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 Vinsæll. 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 Frægur. Frægur. Frægur.
Frægur. Ástæða. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Þurrt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Eldur. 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 Skál. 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 Sammála. Sammála. Húsbóndi. Húsbóndi. Vinsæll. Vinsæll. Frægur. Frægur. Ástæða. Ástæða. Flýttu þér. Flýttu þér. Þurrt. Þurrt. Nú þegar. Nú þegar. Eldur. Eldur. Skál. Skál. Heiðarlegur. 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 Yndislegt. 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 Bardagi. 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 Vera. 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 Skrifstofa. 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 Fjarverandi. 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 Vista. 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 Heyra. Heyra.
Heyra. Heyra. Endurvinna. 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 Vegabréf. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Yndislegt. Yndislegt. Bardagi. Bardagi. Vera. Vera. Skrifstofa. Skrifstofa. Fjarverandi. Fjarverandi. Vista. Vista. Heyra. Heyra. Endurvinna. Endurvinna. Vegabréf. Vegabréf. Við. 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 Rigningarlegt. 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 Fljóta. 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 Skilaboð. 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 Hrísgrjón. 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 Ljóð. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Picking. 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 And so. And so. And so. And so. Peninga. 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 Við. Við. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Fljóta.
Fljóta. Skilaboð. Skilaboð. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ljóð. Ljóð. Í burtu. Í burtu. Bygging. Bygging. Ennþá. Ennþá. Peninga. Peninga.